He ti laia 190 le tawlai 50 le ti chu a ti chi viau lo ni aw, 60. 70 voi khat. 80 aw. 80 voi khat, 90. Aw, 100. A khan ve te aw. 100. 100 voi khat. Voi hni. Voi thum, Pu Dosang aw. Sihphir Kohhranin Christmas 2025 lawmna pui ber atan hian ruai buatsaih ngei tumin kum tir aṭangin ruahmanna siam a ni a. Christmas leh kum thar ruai committee hnuaiah budget te siamin a puala thawhlawm hi thlatin Pathian ram lakkhawm rualin ip lakkhawm ve ṭhin a ni. Kum 2025 hian budget atan 984,700 ruahman a ni a. Budget ang zat hi kan hmu pha lo hret a ni. Christmas puala ruai kan buatsaih dan tlangpui kan han tarlang thuak thuak ang e. Kumin hian vawk panga talh a ni a, a vaiin ruai atan hian kg 260 kan siam a ni. Bawng lian tak pakhat talh a ni a, ruai atan hian kg 241 kan siam a. Bawng leh vawksa ei thei lo tan ar kg 45 siam niin sangha kg 9 kan siam bawk. Ruai atan hian buhfai no 920 chhum niin ruai kil hi mi 1850 vel bawr niin kan chhut a ni. Kum 2025 hian zing aṭanga fatu che vel ei atan vawksa kg 50 siam a ni. Ruai kil ve thei lo, damlo leh harsatna bik nei ten in lama Christmas sa an lo tem ve theih nan ruahmanna siam niin chawhmeh laksak hi mi 152 lai an awm bawk a ni. Kohhran mipui ten puar leh tlai taka ruai an kil theih nan counter, bawng leh vawksa awm kawpna counter panga siam niin ar leh sangha tan counter pakhat, sa ei lo hrim hrim tan counter pakhat siam a nih bakah kum 70 chung lam tan counter pakhat siam niin tah hian chawhmeh awm ang ang chhawp a ni bawk. Chawhmeh kham khawp lo tan ruai viltu insiamin chawhmeh khai kualin duty an awm a, kohhran mipui ten puar leh tlai takin ruai kan kil ho thei niin kan hria.